Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Sokol sailé onora buzí faribá hoddúror manúic diya. Te íbar babote báiye uggúa kilip hotá hoiyé, hotá gún fúni só. Báiye só. Ó bái, tui beci khucnosib. Tore ze tará dóri diyé, dehái diyé, loi zai diyé, raikké, beggún bodnosib. Cáire fara no, ukkáta óite loiyóre, tore dehái diyé de ítara óite loiyóre, Allar zator kosom, karib októr mazé Arkan yáto ítarattú nati futittú Arkan sári diyóre zaga foribó, yáto Arkanor zobinor mazé asé de óile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó báiyain, zibá añárar cóhidi bái, zibá cóhid óiye ibáre ainné diya báiyain. Ainné niya jonaza ya cúru óibo de eriya mar báiyain. Jonaza ya cúru óibo de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Onorar montú házir giyé añár montú báiyain ferecanir hóbor, kúcir hóbor no, ferecanir hóbor. Arkanor bútoror zibá niki báiyore mafbagire dóra diyé, íbar babote íbar kessú information loi onorar montú aiccí. Ar Bangladecor mazé añárar uggúa bái cóhid óiye, onora cúrut ekkán dekí faijjó, báiyor hotá kessú fúni faijjó. Te inor babote onorare kessú hotá hoiyum buli acá gorir. Ar Mog bagi, Mog bagiye zulum goredde, Dhaina Lumi hoó deri, inore Murung hoó deri, Murung hoó de ólla Dhaina Lumi hoó de Murung hoó lagen. Einle einle lager. Te itarare zulum goredde einle ekkán video onorare dahá diyum. Te ar Arkanor mazé ze báiyain de ham hín gorór, onora honó ottór mazé basi no faribá. Allaye tuáñrare basibolla fursot yián no dibo. Te kessú hotá onorare hoiyum incállah. Zodi fari dile hotá lamba no goijjum, barir mazé furai felaiyum. Kessú hotá onorare tuli dóriyum. Yián to uggúa moloi sáb, añárar uggúa moloi sáb fool mikká ói giyé dahá zar. Te kessú kessú añárar huzur sáb ókkolor demak lara mikká ói giyé lager. Ar hodún asé de tará íba no hoó, lain íba no hoó. Te endilla ekkán video onorare fúnaiyum. Te cúkuriya gorí. Ehón Bangladecor kemor mazé beci Mog bagir dalal ói giyé de dahá zar, telifon gorí gorí endur de ítara eçé táke, eçé Arkanor mazé ítara regana goijjé táke de, hétarare hotunor mazé homle zadde, uçedde, lamedde, endilla kessú Rohingya tabbei goredde, Mog bagi tabbei neli giyé de, inor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorí. Añí age foila cúrur mazé cúru gorí de. Yián to añí endilla uggúa báiyore onora dóra diyó de, báiyor siyaragan sokol só. Sokol sailé onora buzí faribá hoddúror manúic diya. Te íbar babote báiye uggúa kilip hotá hoiyé, hotá gún fúni só. Báiye só. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Beci khucnosib Yasin. Ó bái, tui beci khucnosib. Tore ze tará dóri diyé, dehái diyé, loi zai diyé, raikké, beggún bodnosib. Cáire fara no, ukkáta óite loiyóre, tore dehái diyé de ítara óite loiyóre, Allar zator kosom, karib októr mazé Arkan yáto ítarattú nati futittú Arkan sári diyóre zaga foribó, yáto Arkanor zobinor mazé asé de óile kutta mora mout óibo ítarar. Arkan Salvation Army uggúa hókolla lore, hókolla more. Ítara Yasin, tolloi goijjé de no ducmoni, tamam musolmanor mujahid loi goijjé de ducmoni. Endilla ducmon ókkol inore kotol goron nan wajib hókum. Tore ze tará dehái diyé, ze tará dóri diyé, ze tará loi zai diyé, beggún Arkanor honó zagar mazé bocobac goron nan ítara namumkin. Islamor hún ibá faní ói no zagói, Islam ibá mithi no zagói. Islamor loi ducmoni, tolloi ducmoni goron mani ítara Islamor loi ducmoni goijjé de. Bana tolloi no, Islamor loi ducmoni goijjé de. Tóile Islamor ducmon zenin asé, ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ó Yasin, tui bála gorí zanos. Honnán, وتلك الأيام نداولها بين الناس. Ó Yasin, beci khucnosib tui. Tolla añárattú dua gorát no foribó, Allah subhanahu wa taala tore kobul gorí. gorí félaiye, cóhid óibolla buliyóre, tui loráir cóhid no óiyore, e munafeke dóri loi zaiyóre toré cóhid gorabaiye. Cóhid no goríleyo ehóno sámne zaiyóre cóhid gorí félaibo, beci aziyot toziyot diyóre. Tobe ekkán itihásor mazé leká tákibo de, Caira farar manúic ín itihásot leká tákibo. Ji, alhamdulillah, fúni faijjó, báiyain, hotá tará fúnile, báiyain siyara dekíle, endilla uggwá báiyore, onora keéngorí faijjó? Endilla uggwá báiyore, tuáñra keéngorí uggwá añárar Rohingya mujahidore tuáñra dóra dila? Tuáñrattu ahol óite óite haza lagi ói. Tuáñra yián gorí, tuáñra beci cánti gorí, tuáñrar fuddi ainle, tuáñrar egana goijjíle, cánti gorí táki faribá, honnúa héndilla buijjó niki? Honó ottót no faribá. Arkanor mazé asé de híinore zodi zal moris hái beiye dóri gile, Caira farar Nur Alim Mahmud de híte tor zoriya óiye de hamin. Tui zodi fara laiye dóri dileyó, tui zodi híyanore tabbari mari, mane, ikká tikká dóñk dóñk diyóre zodi manúicore fuabar báiore duñra diti, tor raijja mosiyot no aito. Ankorib mani logói, zani logói, tor moot héndilla óibo de yián. Tui mujahidor kolmar uore hát diyós de no tui. Basibar surot nai tui. Eçé añárar uggwá huzur sábe ki hoiyé fúni faijjós to? Ibá manúic honnúa tui dóro no sinos. Tui kiyólla sinibi? Tui agora fúndu uggwá. Tui age fúndu óite buli, faní hórot goitte buli, tui aijja manúic ibáre dóra no diti. Mettá no, se dita, húciyar tui. Tui ezzonor zoriya óiye de mamela. Ín añárar gaat mazé goijjós fán lager. Ei, Caira farar bolod gurur fua. Toré hoódde húciyar óibi, húciyar ói zagói tui. Aijja bála asé, zodi mari no faros de tui gile Mog bagir foót dóri faros, Mog bagire tor maa di faros, bóin di faros, báibar alga gor tui. Alga no gor dóile, tui héndilla ari. Buzí lois, zani lois. Ar zonore honikkáre no hoitó, tui dóra diyós de, tui uggwá manúicore kún gora faiyós de, cóhid gora faiyós de, híyanor bodola hámaka tui fabi, garanti fabi eçé. Buzí faijjó né? Zonom thík no tákile manúic uggwár de honó maincór fuaindór zodi hárami nekar bar bóle fuain óde manúic híine hín gorí fare. Tóile ze honó sorkaror mazé hóraf ham goríbolla fuain lode hín beggún zoura fuain. Kiyólla? Hétarattú rahámot nai. E híndilla maincór fua tui, tor bafor, tor mar nekar bar bóle tui. Tui aijja uggwá kolma foijjá, Islamore tui Mogor átor mazé tuli di no faribi. Gairot sára maincór fua bóle tui. Torare héndilla bade maicca kuñure zonom diba, zonom di furai de héndilla maincór fua Caira farar Nur Alim Mahmud hoódde ítara hoódde uçá. Buzí faijjós né? Ingillo nappacong, orba nappacong. Otta biyala tor uore ki solibo de yían tuiyó buzí faribi. Tui yián no buzís de, añáre Mog bagiye basai faribó, basaibó. Allaye basaito no saile tui Mog bagi, duniyai diyar Mog bagi tor fara de dóile tui basi no faribi. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorir. Ekkán báiyo. Tóile yián to Bangladecor mazé añárar uggwá mujahid cóhid óiye de, híbare zonaza foijjé de, zonaza foitto ainné de, yiánor video gán só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, zibá añárar cóhidi bái, zibá cóhid óiye de, ainné de báiyain. Ainné niya zonaza yá cúru óibo de, báiyain. Zonaza yá cúru óibo de. Báiyain, maincór hálot sóna yá, cóhidi Allar emtihan sóna yá. Ó bái, bekkún emtihan sóna. Sukóror maze hái hái gorédde, ibá cóhid óiye. Zane óra to óra, bismillah gorí dekó, to. Maincór hálot só, maincór hálot só. Só, maincór hálot só. Yá, enne diyo, báiyain, yá, enne diyo, morot, yá, enne diyo. Sai faijjó onora hálot só, dekó. Añárar báiyainde cóhidor mora. Maincé ki gorér dekó, hodún manúic giyé só, ratiya. Kiyólla, ibá nizor Allalla goitté, nizor Allar waste goitté giyé de cóhid, cóhid ói zaitólla. No? Tura zodi nafakor fuain moijjé hoilé duizone no zaibo. Hotá buzí no faro, onora hotá buzíte ekka duk no hono. Allah hoitó sádde, Allah zibálla razi ói zagói, manúic, duniyar manúic íballa hái hái goríbo. Yíanoré mone raikkó, tabbori fuain, e Mogor fuain, inolla mone raikkó. Tóile báiyain, cúkuriya, ekkán ekkán aiyó. Tóile yián to uggwá añárar huzur saffa óile ki diyon laiba? Tóile ite yián BDB huzur sattara fúniba de. Amam sattara, amam báiyainde no fúniba. Farile eri. Añárar ziín niki al ulamaun warasatul anbiya. Tara fúinno BDB yián. Cúru gorí, ki hoitó sádde huzur saffa óile ki dibo? Iba fol óiye de. E, tuáñra fol lagiba? Fol óiye de no. Allaye zinilla hoiye, nobiye zinilla hókum goijje, íbar elómor maze monot asé de, tuáñra gúm hái felaiyó de. Sona gutka bol. Fúniso? Honodin sóri gorí gorí dec no fa, medamor fude fude duri duri, honodin dec no faibo. E alem ulama ekram okkol, ustad ekram okkol, endilla madrasar maze Bukhari forai forai, tobligi jamator amir boni boni, Bukhari Shorif forai forai, endilla hefzhanar maze, hafezhanar maze zibon gorí gorí, honodin dec no faibo. Allah Rabbul Izzote zodi, o muhaddis sahab, mufti sahab, o imam sahab, zodi Allah pake sual goródde óile kiyamotor maçot, o muhaddis sahab, tuáñr dhikka muhaddis sahab re, Arkanor zominor maze dari ari felai do, endilla zograi diye de goru zoba gora fán, tuñí ki báibo hoó sai? Erfore zodi sual goródde óile Allar hañsé ki juab diba hoó sai? Dual gorí gorí óre, endilla ki hoó, keme keme kattí loi loi, endilla toblig gorí gorí, madrasa bani bani, madrasar maze kelas gorai gorai óre, endilla ki hoó, mastori 10 kelas faile de fas ói zon, endilla ki hoó, iskul forai forai, honodin dec no faibo. Dec faibolla buli óre kafer Yahud Nasara loi mukabela gora foribo. Fúni faijjó to onora? Moloi sáb, ibá fol óiye de, huzur sáb, ibáre hondin dóñr dóñr óibo. Tará indor waz hona goitté, iyan goi dóñr dibi. Kiyá tuáñrattú ziín adá forainna asé, adá tetalainna asé, hétara Arkanor maze ki gorí asé de añára dekí no re. Kiyólla hotá yián hoóidde? Buzí faijjó né tuáñra? Añárar mufti sáb, añárar muhaddis sáb, zibá niki Maulana Said Ahmad sáb asé, Nagpuror gañçir maze sép mari mori giyé de besara. Ki mari? Sép mari, sép mari. Militerire ar teng bani félaiye de, sép mari moijje de. Ín lagai diye de hone? Tuáñrar moloi ókkole. Adá forainna fo madrasalla hoi lagai diye de. E ibáre ín tuáñra dóñr diba ya. Kiyá? Ibá jahátor hotá, Allah, Allah Rosule hoiye, zendilla hoiye, héndilla hoódde, etolla ibáre dóñr diba tuáñra. Dóñr no diyóre, zar zar híba hoódde héndilla goró goi, tuáñra híba hoódde ekkán no aile hái felaile, ar mottá hádisor, Kuranor uddá saiyóre, foriyóre, híba hoódde tuáñra beggúne hoó. Buijjó né? Bangladecor maze bou bou goille gúm zai deikko. Ehón gúm zai aibar thaim no to. Arkanor maze enkelab cúru óiye. Tuáñra eçé bana híin gorí gorí táko, mori zaibo, ói bana híin gorot táko. Hók faiba tuáñra. Beggún fet biyari ókkolore zana ói giyé goi. Hotá hoité bicí asanottú mon kinne kinne lage, ecán gorí hoó. Hók luwa foredde bóle, hoóñttu loiba de tuáñra hók. Sak gorí Arkanor mazé Rohingya bóle fúre iyá óile hók loiba de. Hoi farir né, corom lage bani. Furana adot furana añárar dua. Buzí faijjó né? Eddúr óile yián buzí faijjó far. Tóile far ekkán ekkán fúno bái, ki goittám? Fúni bade. Mog bagi Arkanor mazé Rohingyare zulum goitte goitte ar Rohingya de fúrai giyói. Maddin cing goitte goitte Rohingyare fúrai giyói goi. Yar daina lomiyo hoódde híinore ar háitta no diya. Ki hoódde yián ekká fúni so. Allar waste. Toóu Mog bagilere appiyo oppa gorí, hítarar maa boinore appiyo oppa gorí bola lagai diyére, koumore dóra dódde hétara fúinno fúinno gorí. Tuáñrar ankori cómo óiye. Allaye tuáñrar cómo bicí din basito no de, híinla maincóre. Cómo yián to. Mama nodile ma, mamare bikiri kithai, guli mare kithai. Itarar maiyafuaindóre Arkan Army zulum, bolotkar, rep ókkol goijjé. Yián tuáñra international community re bisar dór diri. Arkan Army re nirjaton beci gori laile soi no fare, maiyafua ókkol lenta funta ele kissú kuwasa felai, duri acar gori kandi kandi ere etara kissú kamle gori to no fai, khaite no fai. Ore le koito tiya baisai fare loi, ekdom le Allah Allah gori le. Are to sai, ekhon puro lai lage, no fai. Rasta utor no fai, are mai ke boje. Buzí faijjó to, foranor lalti bekkúnottú asé. Etarar maiyafuaindóre rep goredde, cómala maiyafuaindóre dákte no dóren goredde Moge. Te yar Rohingyare faile hondilla gorí fán lage. Buzí faijjó to, fúni faro to. Te héndilla zulum goredde thaimor mazé, tuáñra suf mariyóre Bangladecor kemor mazé 12-14 lak manúic boi táikka de gella. Allah táikka de tuáñra, hone dibo de tuáñrare, tuáñrar hók hone dibo de, tuáñrar bodola hone loibo de, tuáñrar mosjidor bodola, iskul giya madrasar bodola, mehrabor bodola. Moloi ókkolore huzur sábe hoiye na, dari háni félaiye de, keñsa keñsa dari háni félaiye de, híndar bodola hone loibo de, tuáñra zodi Bangladecor kemp simi dóri boi táikka de dekíle, bou simi dóri boi táikka de dekíle, tuáñrar hók hone loi dibo de. Allah boi táikka de. Ó tuáñra hoiba, ya tuáñra kiyólla no zor? Añára zeddúr fari heddúr nizor mujahidore modot goríbolla manúic bar gorí lage no re. Tuáñra héndilla asé de. Buzí faijjó né? Tuáñrar dháke uggwá fas óile dóraile Arkanot foóñsibo, foóñsibo de no. Ki sai dekké de? Bar gorí dibo, añára hái hái neçiyum, gúm zaiyum, fuain baiyum, binna sora aiyum, uçiyum, gúm zaiyum, bade dail háiyum, dim háiyum, tel háiyum, hín goríba de niki? Beçain mangoiya ókkol, kemp sibi dóri dóri Bangladecor mazé boi tái táiyore, ore Mog bagire net di diyore, mal di diyore, ARSA r fuain hontú zar hín di diyore, héndilla gorí gorí hók faiba tuáñra. Buzí faijjó né? Cukuriya gorir báiyain. Yián buzílo goi, tuáñra ziíne niki tabboi goríyore Rohingyar híro ókkolore lagai di dóro, dóra dór, mari félabor. Yián buijjó niki tuáñra cánti goríyore, tuáñrar beçi fuain loiyore, appi oppa gorí gúm zaiyore Arkanor mazé hái faribi uçá aijjós? No faribi uçá. Adana maincór fua uçá. Zonom thík sóra maincór fuain. Tuáñra Mog sudar fuain, tuáñra Mog sudar fuain. Mog loiyore zuz zaiyore tuáñrare fúçaiye de. Afúçaiya zonom ókkol tuáñra. Keéngorí faro, tuáñrar córir keéngorí bodda zaiyé fúçe. Endilla endilla siyara ola fuain zodi tuáñra dóri dóro goille, kalma foijjé de musolmanore dóri dóro goille uçá. Zalemor fuain, zalem ókkol. Tabboi goredde zalemor fuain ókkol, tuáñra beggúnore hoiddé, dine tabboi gore, inore hoiddé. Tabboi goille tui gor goi, koum bas asé na? Koumore keéngorí tui zolo diya dóra dóro uçá. Januaror fua januar. Cukuriya, maa boinain, baf báiyain, hotá aró beci silip goríbo, ikkene hotá silip goittó sar. Toi maf gorí diyo, nizor cóhid ódde báiyain hínolla dua goríba, dua gorá no goríba, Allah, Allah, tarare gún ekbare kobul gorí félaiye. Nizor hók olla, maa boinor bodol olla, cóhid ói zargói de hínolla, honó isab kitab sára ere. Ítarare jonaza udda diya no fore hoódde. Kofon udda sala no fore, mane zinda de gusól udda diya no fore, mane añárar mole, huzur sáb ókkole, mole sáb ókkole. Córiyotor mazé. Buzí faijjó né? Ó, baadi duniyar mazé Tuáñra cáre fañijja manúic, ítara kene aijjó tuáñra ziyata laikkó baade. Ó baade re. Hare buzaitam baade. Nizor baf óite, egana guccí óite, maa boin óite, fara óite, mosjid óite, madrasa óite, hoborostan óite, saf gori furai felai de, uddá tor Rohingya inottu akkol no. Akkol beakkol sára maincór fuain. Ó baade, tuáñrare ne Allar kosom. Gata cing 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 goredde Allar kosom. Fua ibare dara diye holla di. Gúm nai, hána udda nai, walla biccác goijjé, añí biyale bát no hái. Bordac no óiye, ar homan bordac gori no faridde. Cúkuriya gorir. Assalamu alaikum.